Мэҥэ Хаҥалас улууһугар кэлэн үлэлээтим. Бастакы хардыыбыт Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгын кытта Дмитрий Ивановиһы кытта көрсүһүү буолла. Биллэн турар, бу инникитин Саха сирин суруйааччыларын сойууһун кытта үлэ-хамнас уонна Мэҥэттэн төрдүлээх суруйааччылар литературнай нэһилиэстибэлэрин үйэтитии туһунан кэпсэтии таҕыста. Уонна бу боппуруоска баһылык сөптөөх өйдөбүллээх эбит диэн мин үрдээхтик астынным. Уонна оттон халгыы музейга, музейдарга сылдьан бараммыт Лоомтукаҕа тиийэммит Аһыкай алааһыгар тиийэ сырыттыбыт. Мин онно хаһан да илдьэлик этим. Аан бастаан сырыттым. Оннуттан бу Гаврил Васильевич Манньыаттаах уола соҕотох мэҥэлэргэ эрэ буолбакка, бүттүүн саха норуотугар улахан суолталаах киһи буоларын уонна инникитин ыччаты иитиигэ кини холобура улахан туһалаах буолуохтааҕын туһунан биһи бу баһылыгы Руслан Васильевиһы кытта кэпсэттибит. Оннуттан мин санаабар ити төһө да суола наһаа бэрдэ суоҕун иһин итиннэ улахан үлэни ыытан, реставрацияны ыытан туристическай комплекс тэрийиэххэ сөп эбит диэн мин толкуйдаахпын. Уонна ол оннук толкуй манна улууска халалтаҕа да баар эбит. Ол олоххо киирэрэ буоллар сүрдээх үчүгэй дьыала буолуо этэ диэн мин тус бэйэм баҕа санаалаахпын. Уонна бу улуус хаһан баҕарар бэйэтин улахан улуу дьонунан киэн туттуохтаах уонна төрөөбүт-үөскээбит сирдэрэ бу дьоннору мээнэҕэ үөскэппэт. Кини дойдутун сирин аатын ааттатаары үөскэтэр. Ол ону биһиги көлүөнэ хаһан да умнуохтаах уонна эдэрдэр биллэн турар эмиэ.